Кӑҫал республикӑри шкулсем 16 000 ачана пӗрремӗш класа йышӑнӗҫ. Кун пирки паян республикӑн вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗ. Шупашкарта пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансен йышӗ ҫулсерен хушӑнса пырать. Кӑҫал вӗсен шучӗ 7000-рен те иртӗ. Унччен палӑртнӑ шкула лекес тесе ашшӗ-амӑшӗ заявлени пама ҫӗрӗпе черет тӑнӑ пулсан, пӗлтӗртенпе республикӑри кашни муниципалитетрах ҫак ӗҫе электронлӑ майпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Ачасене пӗрремӗш класа йышӑнмалли тапхӑр вӗҫленмен-ха. Ашшӗ-амӑшӗсем килтен тухмасӑрах интернетпа усӑ курса заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Килте компьютер ҫук пулсан шкулти операторсем пулӑшӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх тӗп хулара пурӑнакансем ытларах пӗрремӗш, тӑххӑрмӗш, ал виҫҫӗмӗш, ал улттӑмӗш, ал тӑххӑрмӗш тата 61-мӗш шкулсене заявлени панӑ. Пӗрремӗш класа вӗренме ярас ыйту уйрӑмах Сад микрорайонта ҫивӗч. Тӑххӑрмӗш шкул пурне те йышӑнаймасть. Ҫавӑнпа ачасене ытти вӗренӳ учрежденийӗсене яма шутлаҫҫӗ.